te mai nei vai ngole. A fiaf mato mo e lo lofu mo wanga lei. Tai mai soifua mo mato ula o lau whanau. Hallelujah, ile atafa ma lei tu o le kelope le vaenga o le lalolangi o nopia iai. So we thank Father for your kindness. Thank you for your leading hand upon us. Faftai mea uma. Faftai mea uma lava wa esaunia. Matau te oli oli fafo yatu ya te oli bi inga fafo yatu ya te oli fa manuman Father. Honor you, Lord. Give you the praise. Give you honor, Lord. Hallelujah. We glorify your mighty name. For ya te oli bi inga le ya ta afiafi lo matou te ma. Bala au taulanga afiafi lo matou te ma lau whanau. Ele ai so matou malosi. Matou te whalangolango ile nganga pa ia tu whātu, tu whāne, tu whamai. Ina ia whamalosia lau whanau. Hallelujah, i mea uma matou te whaia lele ie. E ala i le taita inga alo wanganga pa ia. Uma se ngaluenga matou te whaia. Matou te whapeane maleloto whamaualalo maleloto salamo. O i matou o tangata anga sala. Ia fo i lava ia te oele vi inga. Whatupuina lau vi inga e lau wanganga pa ia. Mai lunga o tangata whaalongolongo i lea i tū ma lea tafa o le laulangi. Ia matou whafo i whatasi atu i ate oe. Hallelujah, au lava whamanuianga. E ala ia Yesu ke risolo matou ali i malo matou whao. Sau le mea o matou o ia i le mana o lau toto. Anga leilunga lele i e lau au auna pe o nā. Hallelujah, whafoina nei po kalame whamanuia fo nei whale walesi lele i awina atu ai lele i el savali. Global Kingdom TV, bi i lele i 𝐓𝐀𝐔𝐋𝐀𝐆𝐀. La ata o whaongaina e awina atu ai le fe awo lau tala lelei. Le viinga e fo i atu i ate oe le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua oe o Israelu. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amen. Fatalo watu si o tatou wainga mafuta. Hallelujah. I latou oe fia e whaalongolongo le ngata fo ilea fia e whasoa. Fia e moli atu le whiaua le atua ta lai atu. Hallelujah, le tala le leile nei. Hallelujah, mo oe, mo au, mo 𝐹𝐿 ua whaia e ke riso mea sili molo soifua malaola. Awina atu nei po kalame, hallelujah. Tono o mangele nei le li ie le au onanga le Global Kingdom TV. Hallelujah, awina atu a ilo fale malo maota fale nganga. Hallelujah, yeilanga leio le tua. Hallelujah, le pa ia le tua i tono o mangele nei le Tidal Street. Hallelujah, Tidal Road. Ia whamanu iatu lea tua ia te oe vi ia lea li praise God. Ia e fia o mai fo inei e Facebook kalame. Oh mana ia fo ia vi te maua lunga se vi inga o lea tua. Io e whasoa ilea fionga lea tei luana wa leva na e fia molia lea fionga lea tua. Ma e fia whaisau whasoa. Ava noa, hallelujah, praise God. Le Tidal Road, Mahangele. Tau nuku mai lo mele iai le Peace Chapel so wai ma le alofa tunoa le nei o le atua mo oe. O ina tonu a le whaito to al na hallelujah praise God so mal whale ainga. Ia o ina awina atu alipo pe a yeiso waba noa. Hallelujah po ua leva na eno whanofo whapea. O po whea se me whaisa o whasoa vi ia le atua. Hallelujah o te loa mauti noa vi ia le li. Ia usau mai sa moa. Usau o maua manei o ua maua i se ava noa. Whasoa toa i le ngata i lunga le YouTube. Ia o te tonu o nei por kalamelo awina the Global Kingdom TV. Le sunga ia piga ele pureta. Mare whale tua ia saro. Au auna mo oe, au auna mo i tato Hallelujah. Te maua nei por kalame. Ia por WONL. Oh, hallelujah. Angalele ia tu le atua ile ia te oe lau whaafonga mai ile nei a fiafi. Ia tātou tauranga a fiafi nei e maasani ai i lea fiafi, ma lea fiafi. Wha malosi ai lo wai au mai lo wai ngai whale. Mai whanau, ia au fo i te, ia vi ele tu a whai fo o le te ilungo lau manuenga. E whai mai ai nā lau tauranga a fiafi.
e te mata ia pe a fai o ia so te mi panga noa a wana e mata faile masingi ke o fiki le ia se me lo ao ia a fai nai oi ai mana ia ta o filevi ia le tua mawala si moko o ta la fia ai oh wonderful e ke oli ia ia po e nunga fo la wa o la fatal tali le ai o se ia vi ia le tua fai ala ma tau me fa tama ia taulanga fiafi nei wo mata ai mo falo longo i lo si fonga ia mo se e uma kwa ai le la ngala sina fiele tua e te fa bua ia mo la ila mata a o lo loto fa manuia le upole tua o ana fionga mana ia tu fa la na fa na e taulanga fiafi ia fa fo ia tu le fale ia le lipo e nunga fo io le motorway se fa mole ni ia le tua baba ai i stanga tai mata ia le tu ai ana ia lo le fale ia tu baba ai ia tau langa fiafi po i lungo fo lau fais tau saminga pa se fa na o te ilo ata sile tau saminga sili malaman mata mofi le o tau fa so ai na malau fa na le tau langa fiafi o le upo le tua mo oe moa uma so se tasi vi ia le ao il fale mai foi o le upole tu o fa malolonga. It is a healing bell for you. It's our healer, Father in heaven, through the name of Jesus Christ. Hallelujah. Ole taulanga our evening service. Hallelujah. Tu fa tu mo oe, tu fa mo lo wainga, tu fa mo lo uso, vi ia le. Hallelujah. Yo foi se paenga o Samoa. Ia fa taloba to ia te utou o ilumo tafaonga le aingo 𝗪𝗶𝗳𝗲. Hallelujah. O e no fonofo ki mai lau telefoni. Ia vi ia le to taloba atu. Hallelujah. Ila usunga ta mai ia ta ia male au ta e male tafaonga le ekalesia le Word of New Life. Hallelujah. Bo le New Life tonu o vai tele o lo anga ia tu ile pa maloto fanga i tonu le afio anga o vau ia ile anga le o le atua. Ia baba ai la ufanau mo baba ai telefoni ia po tu fatu o se tu fa mata mo fie le lopo o ele vi ia le tua ia baba ai to papa kiwi mu ia io ino mo ovala mata mati fai masa eu papa kiwi vi ia le ali ele le tua i te mi uma le afiongo fa soa le tua o taulanga fai fatasi le nei afia sanga vi ia ai lo tato toma mai tu se Isaia fast food tu si masani a feso e faila uma ile ataimi male ataimi au to a moya le po se faso ale bo te le po le afiafi po le taiao ia ataimi e manuia i oi ia vi il nei afiafi fast food tu si Isaia fa po lo asu todos fulu ia amata mai lo fluiva sau todos fulu to tasi hallelujah na te avatua le malosi e ua vai au e ua le ai se malosi na te whaatupu tele i ai le malosi e vai mati ngā ina tama matua o taurele a foi e pa u lava i lato a o e whaatali i le ali e toi whafowina lo la atou malos. La tau te sia e apa au e pei o aeto. La tau te femo e ae le vai. La tau te savavali ae le tinga ina. Sfai pule fia asi. Hale, la tau te sia e apa au e pei o aeto. I ia le li. Tano mai Isaia e whamnatu manu. Hallelujah. Praise God. Wane tu lafo ia le tangata lo na atua. Le atua na au maia. Le nu mai ai kupito. E whamanatu pea le nei tala. E whamanatu pea ia Israelu e le atua. Na au maia au towi ai kupito. Na au maia au towi le a ao malosi. Na au mai au tau ia fai ai ma whamana tunga i teimi uma le mana tele o lo o tau watua
a o tō iai ai kupito. Vi ia le ali. Mai tala fa mai e vai. Me le fai tau le a. O le atua le na te avatua le malosi tangata o vai. Le ale wingo le tala. Tangata na te manatua le atua. Tangata na te whamoe i le atua. Hallelujah. Ai vai. Fai mai tala le Isaia 5. Fai upu e valu o te si ia pe lea mau te leo taimi. Pe va lea se malanga. E le se ai. Ai sea. E point, e focus. They are focus. Hallelujah. I le atua silese. Hallelujah. E vava ai matuli matai. E o lato mata le atua silese. E uina vai ma fale anga ina e tangata aya. E tu mau pere lato vava i atu i le atua. I le talitonu o lato loto. Hallelujah. Ina ia tupu ailo lato malos. Fa maina te avatua ioi. E le whapea o le kele o tele tangata e tele le tupe wa malos. Kele le skinga o listina le ilo stupe ato vai. Tele si ainga le ilo se lemi wa uma atule pe wa uma fa mo le ola aya fa mai la utus pa ia hallelujah na te avatua le malosi e wa vai le alo vai aya a olo loto e tuli mata ia ile langi fa manu yanga le atua martali ton e fa manu ia le atua ke ba ko ia le malosi ale malosi na te foa ia te oe tusa o lo mana onga. E tusa o mea e te mo'mia. Vi ia le ali. Praise God. Whamai e le iai se upu e o tātou mutu e sila fia e le atua. Mea umalawa e whapena. Hallelujah. Na te avatua le malosi. Ie o vai. Praise God. Praise God. Hallelujah. E vai mati ngā ina tama mātua o tau lelea fo e pāu ula vai lato. A kau lele o le malos. Taimi malos i o lo molanga. Aya, e pāu. Ale tātou te wha o le tau wha fōwina lo tau lelea a. Au e vai la, po le kau lelea wha mai e ka mo e ma le polo la kapi. Fi e fit, e train ya so uma, lo wa inga. E vai praise e pa uto va lo fo ele fai hallelujah e vai matinga ina tama matua o taule le fo e pa la vai lato come on man po le ale ma lo sur taule le a le a fo le poto lo na ba fau o le ana ngai o inga tama a inga male oa ai a fai ele o iai le atua o le tala lau tuspa ia e vai tau le lea ara kai mile o le maros anga o le kai mile o le malau o le olanga o le kau le lea o le kai mile o le malau o le olanga o le taimi o lou tau le lea le fai mai ai a tavita o le fafowina lo u tau le lea e pei o le aeto ia le aya ia ale foi mai ai a foi o tala la le tavita o le tala no tavita le la maftanga male atua ai a foi le ai se atua i lo olanga lo uso taulanga fiaf il nei tua so e vai e te vai que alua e vai la ke lo lo selengi que alua pa o lo ba fo fa so Hare lanchele o fanua lanchele o la fumanu e ke alua e fai mai le tuspaia hallelujah glory e vai matinga ina tama matua kala ko i kama ko ka fai o matua le matai ioi po le alo poco e fofua lo au ainga o le ala me ala ke fkoleni ai a fai ele o yai le tua e control e iai fatasi mau fuafuanga te manua ke vai praise God pero tau lelea hallelujah o tau lelea foi e pa u lava ilato
Makaukia a. Sisia e o latou apa au e pei o aeto. Praise God. Latou te sisia e o latou apa au e pei o aeto. O le tala i le tangata whaatalitali, awaiting, hallelujah, for our God, that renew your strength. So tangata whaatalitali, if you are waiting, hallelujah, hallelujah, waiting to God. Whamalosi oe, to encourage you. Be courage, hallelujah, before God. If for winner, renew your strength. Fafo wina lo malosi e pei ole aeto. Hallelujah. Hallelujah. Fai tau tala le aeto. Ma leo langa ole aeto e mana ia foi. E te vai ai le upu le atua. Hallelujah. O tama, o taule le afoi. E pa ula vai latou. Hallelujah. Pe o fai mai tavita. La tala noa mai tavita ile winga ole aeto. Lona malosi, ma mea umai fafo wina le malosi e pei o le aeto, aia. E tala noa ta avita nga ile malosi o le tamatane, ile malosi o le taule lea. Hallelujah. Tala ta avita ilona tali o Solomona. Be a man of God. Hallelujah. Ia fai oe. Hallelujah. Fata matande iluma o le atua. Ngaru ese lo Solomonga male atua. Ea, vai do. Pa ulo. Te lona mana ole atua fa una ta ofi ele atua. Hallelujah le malona mana o sai ya Solomona. Aya. Ai ona ole atali ilea o lana au na o tavita. Hallelujah mana tua ele atua. Le lafia ngainga matavita. Hallelujah. E ala ya Solomona. Leo wale fata unuwina yele atua ya Solomona. Ai vavae le atua. Awa vai Solomona. Wa abe angava. Aya, ale famai e pa Hallelujah. E pa taulelea. Hallelujah. Praise God. O tama matutua e vai. La ale poto le ala tamayo Solomona. Fama sinonga na fai Solomonga. Hallelujah. Ma ofa tangata. Leo mai o finge e fai fama sinonga. Ai fai atu Solomona. Tole. Ola mokupu. Fama tala mai. 𝐓𝐶𝐶. Mai o le pelu na tau e Solomona. Lea. O le upo le atua. O le poto mai le atua. Tau le pelu lea. Mai pelu. Ki pilua, mai fea ma faufaunga, upo le atua. Na malosi ai, le tau le lea. Aya, ina ua fata mala Solomona, ua ave ana ava. Praise God. Hallelujah, lona ma faufau. Ua nga lemuts, la nga le famaritus pa ia. E pa tau le lea. Ioi, afea va Solomona. Oka. Ele mo Solomon ngalonga ele sifa finge uma lele kausanga lua kausanga kolu kausanga ele mo Solomon ngale kau keilo e toru selau li ono suma lima so tasi taus ele mo Solomon ngalonga ele skorua le kokele oka so le matau ti aya na pau la pau ale fo moi la ulema va ale malo ya te o Solomona aele a o faya le me lo watali ko ile akari aya na amata tu ya Solomona aisha vai Solomona wapa Solomona vi ia le tua praise God ale fa mai e pa taulelea e o ilo malosi e o ilo poko le 𝐾𝐅𝐹 ainga o ya te oi hallelujah a fai tele fatali ile atua a fai tele au mai ke riso ilo loto a fai te talia Yesu e fai mali ma faala ilo wolanga o e tangata pau a o fatali ayova for those who are waiting to God they renew their strength e malosi vai na lo fatali ya Yehova
Pule mai Yehova ia te oil me fai. Lato te si ia apa awe peo a eto. Leta no ala ia te oile a eto e selmana ia. Praise God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lato te si ia apa awe peo. Oh, wow. Praise God. Si ia e apa awe peo. Ole a eto. Ole manu e poto tele. Poto tele. Ne fatusa ye si ia e apa awe pe o aet. Au ina falolo wala ko va ai welikonge le so ko kilo la el malai va le welikonge po ia ile aeto le masi le fale fa kali pase sia welikonge saya. Aka mai la va ai lua fes fluiva. Ia lua fes fluiva. Lua fes fuluvan. Ai fa ila fa tauina le tua la malanga ile aso ata ya pule mai le tua ta ila fa inga malanga mo ko mu aku ila ele Wellington le la tu va ai le manu le oka se o ke ilo fa pea le mai o we lo U쏘ʟᴇsɪ mai o fa pea ga lo va ku so le o apaka mai le o lai lele mai ai lele mai si ai ko le si piko lele mai o lai o ma si ile le balai va lele ia fale fa kalipe o ka wa va ai le malo si ten le tio al malo americani le va ai mamawa America. Hallelujah. Le va ai mamawa America ma le fatu sa tu sanga o le malo sila ia America e pei ole a eto e ata mai e poto e lei loa e malo uma a tono se la ngona leo America e lei loa e malo uma e lei loa e sesi lei tu ai ngata mai lei ai America tu ai ngā malo si ai asa ua ai le la sa ufa fonga ile kai mi fa anga mai ka ngaka kili America makualu ese ale a e koa ma ngai ale kala moa ile a e ko ma ia iloa mai le atua le winga male a ano le afionga le atua. Praise God. Male lo loto. Hallelujah. Mawalunga matalasi lo lolo sua malie ole upua le atua. Fa mai la ole atua mele ole tala anga ole manulea. A oina ole atu fua le manulea. Na le faule leo fanga molana fanau fau atu fau ila awa se gava aila ele mangu ba le balosi e aki ele mangu la moli mo meu thorn bushes. They try to make a nest molana fanau nga mai makauria la mo meio la moli pe mai ngai la pe tiro mandei poto teia o longa winga la ki me ia ko kongo la fo ele la ki le pokule ile ke le o le famoenga i lunga le mawalunga se papa io e tafato ila lo e lo le ele ai to ele ma faina sa wistangata e pe ai tangata malunga le tumu papa le tatia ile o fanga le o fawa ile ato e fata milo ele me o fefe le pokosole fa agora sainga o mo meo la moli o la ia le amaka inga fa ele me mo meo la au tui la au tala la au inga ku le au Yesu be fa penga o me na o le pale tui fa penga be fa pena na fata milo ele a hecho fa agora fa mo ma kwa ngaka o le ma fa le ki o America ma fa ai ana yaila male atu ai ma fa America. Ele kilia sesi ele kilia fa pea ma o atu ya ile sasa le atu aisha wa 𝐓𝐿𝐿 ai wa 𝐓𝐿𝐿 fa lo America ile il forfolo ino le upole atua kaka popoko la fa ya le poko ko le fo ole aku mo le la langinga ole Apollo inu le masinga le fa mawalunga proud ai le mafau. They think only
America. Hallelujah. E o le masina. Wana o la tou lava o la tou aya. E au noa ma le whapeane le atua. Le atua. Le atua aya. A e sua suea i le lalolangi. Hallelujah. Tangata misionare la unga mai lunga tuspa ia. E malo tasi America. I le alu o le whaftai. Whaftai le la unga ino le upu. Hallelujah. We thank you for everyone. Hallelujah. Who preached the gospel in America. Hallelujah. Ola le ano ai. Hallelujah. O mele le sefe mai ai America. Iaisia tele le tangata la unga i le upo le atua. Famalosi encourage, share God's word through America. Hallelujah. Aya. Tele tangata popoto e pei o le aeto ata mamai e pei o le aeto. Hallelujah. Laina whailita. Ya. Aya. Ai lato te leiloa. Ai lato te manatu whatau wa ai le atua. Praise God. Faule moenga. Le pito ilalo. Thorn bushes. 𝐓𝐶𝐶 la autaltala. Pe e whai ai le pāmua le ole. Ole, so se la autaltala e aki mai ai kui fo ia i o mea a. Ese le matautia a la au malo a umalna na anu lole ole aeto au la umai lau la au fola. Tua atu wa mai nai o mo ave straws a mo me o la au i folo la au fo la pito lalo. Lala au matu ituia. Se vai e kapele lopo la le winga o ia mea a ole a eto wana faatulanga ina mea uma a o fai pusalea po fai le atalele fa mai ai. Hallelujah. Lato te sia e o lato apa au e pei o a eto. Lato te fele lei, lato te tau fetuli, lato te sava vali. Wow. Ele tinga ina ele vai. Ia o lunga atu a mata. O le pitola i lunga le la tu fua i aeto. Oh, pe ia ele kiki fo malulu o momi ie. Ioi, wa mai mo meo, laula au mo meo. Laula au ese, pe ni tanga vavae. Hallelujah. Ia pe o kanga vavae, pe o le mele ai high jump, e ke pauange e ai, e ke fiki lunga. Ioi, sao le ta fe le mafau. Mai nei tala mo mafau le mafau. Oh, faftai nganga pa ia, le matautia. Leo fana nau. Pe tu fua ole aeto. Pe tasi lua tolu fa lima, pe ono. Wo le taime fofo ai le aeto. Hello? Nga o ale kai me foil aeto o maita mai aeto. Kami aku le si aeko kamba. Ai lele mai le aeto tele. Hallelujah. Ia au mailo na ngutum o la sawoi sauma se ha male 𝗪𝗫 e na pe akwa mai ai luai mai ele aeto fa fanga la na fa na o saule ioi fa pena po fese me o le sawoi po fese ma mo na fasi le sawoi sua susule mal povi le sawai ma ka le yor kai me mal fas povi pe ya kako ese 𝐓𝐶𝐶 le kabai ioi 𝐓𝐶𝐶 Ai nei lai le tala le fai le aeto. Ok, no lai poco e 𝐓𝐶𝐶 la ukama ma fai va pega. Wa oina na apata aeto. La umai le mata na sui maile le ko inga staili le wa sau yai. Wa bai ko inga me ai fo yai e pe ya tala apostolo. Susu ele popoto. Ai no me ano. Ye wa poco. Io la tau te si ia o la tau apa awe peri o aeto. Le wa maka apaka. Wai loa le leia le aeto.
Waka kaunga ola nga whangau. Waka kaunga ola nga whangau e su no la tau living. O lea fo i taimi ia. Wa amaka nga train ele a eko. Ia ola la nga whangau. Aua le ola whalangolango. Me ngaka ole sisi ayo apa awe pe ole a eto. Wa ele koe ola whalangolango. Ea fienka ngaka ola whalangolango ai makua. Fienka ngaka ola whalangolango ai mea al malong iusila. Hallelujah. Mana ia kuota leo mai ei Samoa. Eo mai Samoa le kuota. La eo mai pepa whainga luenga. Peta si ale masina lua masina aya. No mo kuota. Aya. Ia wai ola whangi usila i wai ka alofa. Heke ola pek fikia. Eva kau kia. Ioi. Mana ia le atua i lau whaalongo. Sisi ae ola tau apa awele ola whalango lango. Pea vai ato ta martinale o fai memea e fai memea ole a inga aya fea o ele atali fea o ele fine wailo ele a eto watatau ona ola na fanau e ngale pawa le me fai ngale apakai ko como ale pusa inside the nest. They just put up their wings, they fly and steal inside the nest. Hallelujah, never move away. Hallelujah. Elea mafaina o ese male pusa. Saulo male aeto a. Kagalo mai le poko. Ile poko le man. Anga sawa le aeto I totono le pot ole. Yona vai ako inunga me famalu yanga ilalo ia. Bato o laula auma me uma na uma. Ela kiki foi famalu ia ke moya. Leke auma ioi. Na uale a eto tata ilunga ki ai fafo kaka ilunga la ako I fafo wa o veto a foi me sapito ilalo mo me la moli io la uma kuikuia na la uma ile a eto fa ile kaba ile pusa fast pe ole amatanga le ole pusa pe yo pou ma ya ile ato aya a o mea maluluia na momoia I lunga la na whanau. Ako ese. Ave, wale ingi mea. Ai koe o mea makuikuia. O soa kule ae kola kiki le tuule. Le kule kala ole lala moli. O soa ku I ku ai le kala. Ole la au makuikui. Apaka. Ole mea wafai. Wano moa. Fatali chali. Aya. Wakuri oso ese wama faina tuli oso ese malele ai lunga papa le makauma faino eo ese aya watatauna e poto watauna poto tama aeto lea watatauna poto le aeto lea elenga le lue fapeo apa au mo fabe alengo foi kongole fiani aeto fapea fian tangata malolosi fapea e fiani ni uso mantua fafine ola espunfida ola se longa e sauta martina haleluya vai bo haleluya ka vai nge ka sabari ile shopping center kala ku ale o Samoa on kanga malosi po ngi maoli po ngi ala e ai si kupe kele Samoa oka Samoa a e fa fonga pe ko fo ia Wai ke ilo vai te kakala toli ar poko ioi mana ia mela fai ta waso inga e fai la ko faili fai la to au fai pese ioi mela te langa la mal wenga la fai o la taleni e mawai la tupe la fai ka waso ai wakule au maku kuare au wale anga ulu le au ai maluanga wale anga ulu wale ilopo le arko inga bele o ai fa vale solo le awa ke vai ke alola ke awa ku sika kala sabari lungo le mu makau kala ioi ena ti ai pao e pu ina yala
Wa menga enga kia ilo wolanga le ufa ali mai le atua o inu mo le awala. Ke sola o ngai fasiokia se kangaka po le ase me le anga ngai faia le ngupo po fele me ke sola ai. E ke sa va kwa fea wa malaka nga fang ai le nga o suru ilunga wa pulo lo ie a. Aya o le fe au la to te sia e o la to apa au e pe o aeto. Wonderful, praise God. Ele tinga ele vai la to te le tinga ina. Oh, saba bali ele vai tau fetuli ele tinga ina. Oka. Ia. Wa popoko. Afto ifafo ele aeto. Ave ifafo uma me sayai, me malulu sa fayai. Ia na a. Praise God. Ia le atua. Wa a inga saule aeto abe ile langi abe ile vani monimo e anu abe. Hallelujah. Na fa mamulu wa ilunga kia ilunga saule aeto ya train ile mon meka olelele wa me isa ingale apaka. Aweke ngofo le apaka. Aweke ngofo le apaka. Aya elele a ofu atu eskielu le vai no foi le fa unga elo fa unga nga kuli na tapu vai fama yeto efu atu waitu le vai awana ingata itu le vai le fa unga le atu el so ifu ma le ola aya nga yoi mai e pe ole aeto ya kamai e ata mai le faunga o le pusa ina ia o laia ilo na mafau ia tupu fo i maola la whanau ia manu malo ina se anganga le tano le aeto tano ia oe tano ia tea. Hallelujah. Toi fua atu le vai mo le surunga titi. Hallelujah. O le faunga le ale anganga pa ia ilo so fua malo wolanga ke la unga ele ngaka i kapu vai. La uma ele ngata I tuli vai. I have preached God's word. Hallelujah. Wale waste. Hallelujah. E toi fuatu. Famai wa mea ma vai tafe o te awai. Wa kelele exercise. Ole o langa aisea. La te move le fau unga le atua. Ole. Koea ole lele. Koea ole lele. Samoa lo uso whaalongolongo i le nei afiafi. O le taulanga afiafi. Lato te si ia e apa au e pei o aeto. Leo anu le aeto i le vani monimo. O le mea mama o la mama lo wolanga. Practice lo wolanga i le whaaunga le atua. Wha mama, wha paia. Wha maia paia o tau awai paia Yehova. Le atua. Hallelujah na faya auto. Mulmana tusia levitiko mal tusia Peter. Fa mamaina jato abele aeto lana fanau e tu uile mani monimo ya train le mama train la fanau ya fa mamaina. Ia sili ona ia ile poto ya te oele ta mama le tina po oa ule tangata matua ta faya fa onga mai Paulo ya Timoteo. Hallelujah. Fight oe mafao. Make yourself as an example, as a model to anyone who listen God's word. Hallelujah. By faith, with the word of God. Hallelujah. The love of God. Hallelujah. Ma mea tele au na fa mata ngofia ile o langa. Hallelujah. O lo aeto malo aeto. Praise God. Pa ua nei lalo le vane numa sau whaatari atu. Ku aku ia ile apa au mauailesi. Pa maulesi o alwange whapea. Hallelujah le papa atua tele. Palasi ia ile si aeto. Lema whainga palasi ese aeko mai kangakangi. Te loa ese le mana i o le whaataita inga e te whaia. Ai follow ai lau whanau e follow ai lau ainga. E muli ai lau e kalesia. Mai fea. Whaalongo i le afionga le atua.
ina wa o ina I tātou wele fionga le atua. Praise God. Le tioa ta vita a whafowina lo tātou malosi le malosi o le tangata. Hallelujah. Na te ola ina le upua le atua. E whalongolongo pea a o feta lai le atua I lona o lama. Praise God. Hallelujah. Whalongolongo I le mea e feta lai mai ai le nganga pa ia. Na te whafowina lo tātou malosi e pei o le aeto. Aisea, le anga ele aise mea ai nasti. Ele aise mea ai whaamafu. Ele aise mea ai whaale tonu ea. E wha longo I le wha unga le atua ma le siufofonga o le atua. E taita ina ilo na ola ma le soifua. Ni ia le ali taulanga fiafi. Praise 𝐂𝐀𝐔𝐋𝐀𝐆𝐀. Mana tala noa mai. Wha malolo ina o umai atoa uma. O le malie ai lo mana o I mea le lei. Hallelujah. O le na te ha wha mangalo ina uanga sala uma. Hallelujah. O le malie ai lo mana o I mea le lei. O le na te wha fowina lo tau le lea. Pei o le aeto le tilo a tāvita. Hele la ki se vai a kāwika I mangu ia a mea uma. Wana baba yo se malo se anga o se manu o fata ita inga. Hallelujah la fo ia lau maile yo kafkafa. Ai baile maile na e fai ma fata ita inga ia te oe. Te mantu amo me o longo o fai fe au a. Wale te wape mai pola me fata ita ia le maile ia o ioe. There are so many exercises that doing by your dogs, your animals, to you, your pet, to you. La foi ke whangare le, e mga foi lara kai whau, ngā ke whaia se mea kaua koe lang kau kua matavela, tautua lilo, tautua matalilo, ia ke oel, ia te oel matai, lana tautua upu, tautua toto, waka, tautua nofo tua vai. E mana o foi lau mea ola, whawhanga lau la mea whanga. Na te whai loa ia te oe. Se mea lele, I maile o ma avetus pa ia lato whai whe au antawa ia I mea ia ole maile ma ave ia le ako. E o I tangata I whioa I lunga wheelchair, e eila na tai whaue, e tamo e mo e ama ube e ula I lona ua le ato, a tu ufo I le ato ai nofo le wheelchair, ai alu tangata I whain whaatau. E nofo ale maile se longa fo ia wato e li liu le wheelchair, whakoa. Fato a ngā ioi fo I le maile aisea, na te au na I ato, na te maitau wina o le leo lau maitau. O le leo lau sila. Hallelujah, mai feina o tau umia le whau unga le atua le maile. E kālo lako. Yo la mole le maile a. E o mo maile lau kama. Io leo langa fo sao la e peo le maile a. Ala kāle longo a. Ele tai lo ke al fai feau. Ele I vivi I le ekalesia. Ele I ai le au fai pese I waile I o mai tangata I le loto. O le longo mua le waka. A le ua alu le vi inga lea. Wa vivi I le maile. Te sauma lo leo pa unua ma la wato na fa ai mai. A ua lema na fesui ya I le vi inga le maile I luma o le atua. O mea mai fai mana ma. Ta vitan se lau lima spuru salamo. La tau te avatu le vi inga I le atua. Sisi a o lato apa au le pei o aeto le amangai oi. Hallelujah. Praise God. So se mea nga iai. Ele feia. O le poto ma le ata mai. O ngai o inga uma. Le la tau atu le aeto. Ai o maiti ngā mawhaingata. Wa o le aso lolo wawa matangia le aso. Wa lele le aeto. Lo waina a feto ai la maseafa ele feto ai haluidalo aya o le pawa le na te toisi ia le aeto ilunga e tau aya kili ai dalu ilunga le aeto feto ai malmatangi ku ilunga le level le mea ia le aeto
e pai le matangi alulunga fe ko ai malesi makangi alulunga o ai tuai ngā matangi tele e alu ilunga le aeto sisia e o latou apa au e pei o aeto fia ni whaafita auli o whitaia ima oe ngā pāru i lalolou aeko ngā pāru e solomuri ngā pā e whaiwhai upu Fētu ale ai ni whaafita auli. Ale ai ni whaingatā i lau soifua au auna. Ma loo o langa tau mawhai. Lei se mālosi. Hallelujah. Vi ia le ali. Ai ale aeto. Sisi ae o latou apa au e pei o aeto. Pai le whaafita auli o matangi. Wa take off. Wa sui le lepo la wa wailunga. Pai les whawhika uli, wailunga o le atana e mo mia e le li i mo oe. Si ia e o latou apa au e pei o aeto. Feto ai ma whawhita uli, ala e lele wakili ai, ngā maua lunga lau vi inga. Feto ai ma le whawhita uli, watili ai, ona e alanga whamai Jeremia, vala au mai. Mea te tele, mea whaingatā, mea tau te lema whaia vala au mai. Just call me. Oha maili. Aue ke whaapea luma kua o e alai la unga mai ai. O e a whele ke ho. Aue ke whaapea ka malo wa. Ea. O le upu kongu alea mo oe, o le upu mo le whaiwhiau, o le upu mo oe, o le upu mo leisi. Amene. Au kama i e sa o al whaiwhiau. Mea le o oe, alua kwa a larke me ke hei oe. Nā pau mea o le tāta talo i le upu o le atua wha mawhanawhanaina, wha maiseina, wha loto tueleina, wha maua lunga lona vi inga i ate oe. Sisi ae o latou apa au. E pei o aeto. Lātou te tau whetuli e le vai, lātou te sāwa vali e le tinga ina. Whainga tā, ma whi tā o le soifuanga nei o e soifua ma o wolai. Aia. E lift up glory to glory. Mai le tasi ma malu i le tasi ma malu. Excuse me. Fatu ya oi ala in whawhita uli lo soifua mo lo wolanga. E tele i loa se meta o se mabenga. E tele i loa le matautia ma le si tanga la iai oe mai le atua. E le mai si tangata. E le mai se tasi. Ai si tia oe le atua e pei o le aeto. Si au latou apa au. Au e fatali ya Yoba. Hallelujah. Praise. Fafowina. Renew their strength. Le malosi. Fatali ya Yoba. Fatali ya Yoba lau ainga. Fatali ya Yoba lau ngaruenga. Wa me afilo yesa ngaruenga pole. Sesa we fatali ya Yoba. Tu ile ali I lo loto. Talia Yesu e faima ali I ma faola I lo wola. Wana oia o le tali o lo mana onga. Tali ya te oe tali ya te. Ai tali mai lunga o tinga faina ta. Sa whakari lo visa o ke sa wai. O battle invitation. Ia e whaonga ule po kalame lena o sa wai. Whai mai le aso lua o ol whanau tā pena. Praise ki tu atu loto I le ali o leo pe whawhenga maua mai le visa. E le se sponsor o whaku sponsor mai le kalesia au. Ave kako po kalame ave sponsor ai mko huo. Whatu le atua tama. A e fina ngalo o ke alu I le invitation le.
Fian. Ai ale so visa o lo fina ngalo le ke oli ma o fa fo ia tu ia te o lo to vi. Ai a mai lo visa o lo e fa tanga o te alu. Ia po ia fo se ngalo e ngau te ngalu e ai ia leli i New Zealand. Tau o ta moiti o to tongil pasese wala kulisi e fa fa mai. Wala tu le atari to tongil pasese le asolua. Alas faraile le fa mo tau no sawe. Fa mai tala le immigration. Oka ko vai mai faila ia ka kia. Faila le atunu. O faila le atunu. E ka kaua o ngā. 𝐓𝐀𝐔𝐋𝐀𝐆𝐀 la sa o le leile ofisa. Sa o le leile ofisa. I ia le ali. Tatalo a ile ali. Lunga o le penga te whailangi e whaimelo po kalame mai Samoa. Wheatu le au tatalo mai. Water flows, word of new life. Hallelujah, le po kalame o iai. Tatalo mai. Tatalo mai. Vi ia le ali. Praise God. Na te whafo wina no tatou marosi. Ke le popole. Nei se mea tatou te popole ai. Vi ia le ali. Praise God. Wa inga ta umai le so fa koa la saulo ua fine la alu ke la koa fa mai le ia ta umai me le fai la ia wa o fa tu na abele tu sile anga na abele tu sile au mai o e fa mauni ai o e fa nga uile sa ninga le ke alu ia mai lo ua fine ia le lo ua lui e koe siaki. Koe toi siaki po a mai au mea sa ave. I ia lea tua. E wakulau sponsor i ngei. E kasi aleva aia. E kasi aleva ainga. Ele e watula watari. E kasi aleva aia lea fo. A o ele immigration la wai. Ele mawhainkau sia ele ka ngakalong. Ya wakula e wakua iman payslip a ma mea uma. Ia o mea uma ngā kau le bank statement. Ia kasi alo ke le vai e pa vai e so wa figi ai so le al be a e a ki de gale alo fai fe a wa ile ile statement si a ba e mo ga fa solo ga o e pe ga se ge la ko e ba be e ba le e ba ko statement e ba le e lo fiso ki va o le fai a ku ga ia kausil ka ba le la ku a ko be u oi solo fa yes fa belo a pigala la sponsor ai fa ku ia alo ai mole ei bo mele kale si e 𝐓𝐶𝐶 ile visale fa au e vi ia le tu praise God fatali ya yoma io tu wai le angale le o le fatali ole awa to sauri el mato ainga momo meu fe ave inga mai ai e que ma me ave jameti e ai ma kama que ole fia pe papima ia ma faksole o ai sa ko a fasi koko faksole ia le to ele fai atu ala sa utala i lo tele fai no utala tu lo tu va pe ai ale le mo se visa sa mo ke musu fa le ole upule Hanga akan ki apa lo man fa ko pe la ron fa ko lo kamale amen nana ma fa tu ya tu ane na fa tau mai bal pusau oka talu ton lo matu e sauni la na pokalame saulu ngal ea tar fa io tar afoton fa tu praise God failan pokalame praise God wa inga e ta peto e minuti el tolu ai tangi mai lo wa fine alleluia wa o lo inga wo fa lo le tangi e se be ai lo ka o fe o ile ka bale o la me o tu ta fa ko ka le no o fa tu lo fa lo wa ngonga le tangi lo inga o makwa wa ai lo ta bale i e la bea o e saulu ngole awala awa e ke kan o le albe wa mai tama o apru mai lo visa ale la ka ai ke saule fiku le afiaf ai o saule fitu le afiaf
Sisia e o latou apa au e pei o aetu. A oe fatali ia yo ole alo fatali le ali. Ta uile atu o tatou mana onga. Praise God. Hallelujah. Ia le ali. Famuluia mo ile atua ile visa. Io e matautia le atua. Lau kako mala malama. Langa e tofo mai tatou atua i teimi uma ia te tatou. Praise God. Hallelujah. Tofo ngale wewa ile ae kole langa ilunga kiai ese. Ai palalasi lalo ngoo. O kamai ae ko tu solo mea o kausu ese mea ai. Aya. O ngai wa inga felelei. Vai o mea ko mule o la ngal apaka. Awa kaunga lele o le mana onga le o le aeto. Awa ngal apaka. Spoon feeder. Wai una lele. It flies. Hallelujah. Moso i vafo. Uina ele ma faina lele ma mau se mea au ma faina lele ese ma le pusa. Au ete no foi tono le pusa. Hallelujah. Tau fai lele. Fai se ngā luenga. Tau fai samali. Au ete ola fa lango. Haya. We fatali a yoba. Fafo wina lo lato umarosi. Ia le ali. Pero fatia te oe. Feto aile a eto pe alele. Male matangi. Ele ku ilano le ulu. Pe koe fo ile a kau fo ile a koe fo. No. He faced the wind. Fly up. Hit the winds. And take over. Praise God. Hallelujah. Take off. Le peo le valele. Aluanga ilunga feto ai malesi matangi. Another wind. Up. Another wind. Still up. Olfaonga mo oe. Na maye Isaia. Le aeto la tote. We fatali ia Yehova e malosi e pei o le aeto. Si ia e o lato apa au malolosi e lele ai. Hallelujah. E tau ai le matangi. Ma ngai se malosi anga. Ia le li. O amai oi le nei a oli. O amai oi le nei a fiafi. Ia ile anga le o le atua ia ile pa ia le atua ia te oi. Mana batu le atua ia na family anga ala ilo na nganga po. E fatali ia yo. Yesu ke riso le ali I male faola. Sawi le faina tawa tili ai. Hallelujah. Never give up. Never fail. Ele ngata ina fai mai teimi o tala inga. Talofa ya Yesu. Wa mamali atu o iai. Iluma. O si taula sili. Alu watu ile apito. Kamai ave yo. Ave ya Kayafa. Avatu ya Kayafa no. Ave ya Pilato. Avatu ya Pilato. Ai fai ile la lelenga maherota. Aya. Oe ole alole atu. Kelenga ngana mai. Hallelujah. Atili ya ile malosi. Sasa feanu. Aya. Ele I feia ile avena olona sata. Falongo le mena a fuai malosi. Malo malosi lo wala. Ina ia avea o se fata I te inga tinga ama whaingata ai a kiringa uplifta ilunga ta lofa wa tau mai sa tau aya watu tupu matautia ilunga o sa tau wa pau ni uli le nu wa pau ni sale nu ile itulai valtaya wa ke ile wa mata va venga ole asitianga si a la to apa awe pei o aeto. Hallelujah. Vala mai le sata ro. Famanga lo atu ia te ilato. Awa la to le lo le me la to fai. What no?
ua whai le nei mo le whai whiau le tau tala atu. Whai nei mo oe la uso. Whai nei mo oe la utua fine. La wao i le nei tu aso. Tau la ngā fiafi. Mo mali ma oe lo lawa ma lo maota. Verse me o e no whai. I le tu lilo fale nganga o le atua. O pua ngā e tele e tātou te sawa tuai. I le malo le atua. O upu ia tau tala ai Paulo. A o iai 𝐓𝐾𝐔𝐋𝐀𝐆𝐀 Galatia. Ma ba iane 𝐓𝐾𝐔𝐋𝐾𝐆𝐀 o itonu o Galatia. Tepe ikonio. Hallelujah. Ma whama rosi le ausu. O iai Yesu. Hallelujah. O si tia lo nā nganga. O i lei tūtau matau o le atua. Hallelujah. Praise God. Wanga i lunga le maua lunga o le me lift up i le ang. Le alu o le aitu. Glory to glory. Whapena oe. Whapena. I lau o nanga. Bala o nanga. Ta te ui mai le inosia. Ta te ui mai le whaiwhai tala o tangata. I le whaiwhai upu. Ma le tuu la whaina. Ae le tuu la whaina oe. E longa tua ma longa tua. Praise God. O le tino la tau tau whai e whaleanga ia te oe. A o le nganga na te si tia i tātou. Hallelujah. E ala ia Yesu Keriso. E lai seisi ngoa i le langi. Male laro langi wa whaina mai ai le ola. O upu ia a Peteru. For mai Peteru i loma. Hallelujah o le matu o tangata ina wala aunga. E mai la upu. Le ai seisi. I ngoi le langi ma le lau langi. Ua awina mai ai le ola. Ua na o Yesu Keriso. Tamai le nei tae e nei a fiafu. Le taulanga a fiafu. Malau i lau mamalu malau pai. Manama atu oe. Pai atu i se pai fau. Iai lau whamanu yanga. Mo lau whanau leali i e whasoi le nei a fiafu. Tonu a inga o whalanga lango ai. O i se uso ma se tua fini. Sa mama tau te o atu i a te oe ma le loto whaftai. Ma le loto whamawalano. Ma le loto salamo. Nā tia le tangata. Mawalunga sovi inga. I le nei a fiafi. Fo i a te oe le whamanu ma le whanetanga. Ona o Yesu lo mato wali I ma le mato whao. Amen, amen, amen. To God be the glory. Forever and ever. Amen, amen. say